Perpulungen si mehamat, perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si erceda ate, si nihamati kami, kam kerina, kam keluarga besar Sembiring mergana, Milala mergana. I bas jenda aku ngerana atas nama perpulungen arisen anak Pamah. Jadi man bandu kam kalimbubu kami, Sembiring mergana, Milala mergana. Jadi khusus buat mama kami Jaka, mama kami Riston. Inilah kami anak Pamah, arisan Pamah yang ada di Jakarta ini. Mungkin kam belum begitu familiar melihat kami satu persatu. Jadi, inilah kami anak Pamah dan sekitarnya. Jadi, kami pe ngarap kang man bandu. Lit arisenta, arisen Pamah jenda. Bas jenda nari pagi, maka harapken kami, kam ikut ambil bagian ras ikut ras-ras kita i bas arisen Pamah enda. Jadi, bage ka pe man Biring. Mungkin Biring pe enggo kam agak lupa man kami. Aku anak kader Tarigan. Pertama aku ku Jakarta enda reh nge aku ku rumahndu lebe. Sebabna laki enda, endam nina bapa mberenda, jumpai ko lakim lit bas Lenteng Agung, e temanku meriah, temanku usur ku juma aron nina. Bagem si pernah pesanken bapa. Ras laki enda usur nge kami jumpa cerita-cerita masalah si lit bas kuta, masalah uga mberenda ia usur ras bapa kuta Pamah. Tapi sekalenda enggo lawis ia leben ngadap Tuhan. Kerina kita kehilangan. Sebab khususna bas kami anak Pamah, laki enda me gelarna si mendapeten awalna i bas Jakarta enda. Tahun 70 enggo ia ku Jakarta. Jadi, bagem man bandu kam kerina kalimbubu kami, Sembiring mergana, tuhu agi sirang ras ateta keleng, uga pe meriso nge siakap, melala kenangen-kenangen, melala si la terlupaken kita, tapi enda kuasa Dibata nge enda kerina. Kami pe keluarga besar arisen Pamah turut berduka cita sedalam-dalamna i bas kelawisen laki enda. Semoga laki enda iterima Dibata i bas surga. Selamat jalan laki. Selamat jalan, selamat berpisah. E me cakap kami man bandu laki. Jadi, aku pe bage nge ngenca beluh ngerana, kataku enda kata tambahan. Apai kita si nambahisa laki? Aku perpulungen si kelengi Tuhan, si erceda ate. Labo situhuna aku pantas enda ngerana, sebabna aku ikut nge si kebenen. Tapi kucoba, kucoba perban Adi bagi kata si dasta ndai, nai ia bang enda man dapeten jenda. Ia kal man dapeten kami, aku pe ia kal ndai ngalo-ngalo aku ku periuk. Jadi cukup kesan. Anak-anak pe kami ras. Sada sekolah, sada kelas, sada perjuangan. Seh aku Jakarta enda ia ngalo-ngalo aku. Jadi, lanai terbelasken aku setuhuna adi aku secara pribadi. Terlebih-lebih ka pe bentuk perpulungen Pamah nai. Kami lebe ncakap kenca lima keluarga. Termasuk abang enda. Jadi nakku, Jaka, Kriston, Lia, ikutindu jejak bapakndu, nakku. Bapakndu enda kalak si mehuli. Labo perban impalku maka kukataken mehuli lang. Ia kalak si mehuli, kalak si madat, kalak si nggit nampati kalak. Pribadi secara mendalam pe kueteh bapakndu enda. Uga ia. Ikuti jejakna, nakku, ya. Uga ban bapakndu man keluarga kerina selama enda bage kalah pagi bandu kenca tadingkenndu, tadingkenna kita. Sada aku pesanku man Jaka, kam anak sintua, nakku. Anak sintua e ngenca melumang. Adi agindu e ras turangndu e la melumang, kam bapana. Jadi kam ngaturkenca agindu, turangndu, ras mama e pe kam gundari metehsa. Mekuah ate mamandu e, nakku. Adena, tapi adena keleng atendu ia, nggit nangkang ukur kami. Sehat kami. Tapi adi enggo kam kari lanai perhatikenndu mamandu e, tambah sakit. Jadi perhatian yang kami harapkan adalah dari kam anak-anak kami. Adi enggo lawes bapanta, ya, nakku, ya. Uga gundari perasaan mamandu, kita tah, sitah kerina. Aku bujur kukataken man bandu Jaka, nakku Kriston. Kueteh uga bandu selama enda perjuangenndu ku bapa e. Kueteh uga atendu keleng, teh kami kerina. Uga kelengndu man nandangi bapandu e, nakku, pengarak-ngarakndu. Jadi enda pagi, bagem seterusna ku wari si pudi. Ersada pan arihndu ras agindu e, ras turangndu e, ras mama e. Ngalaken kerina si kai si man dahinken kerina. Em kap pengharapen kami, nakku Jaka, ya. Kami sangat mengharap, bibi sangat mengharap, nakku. Tapi kami yakin, bibi yakin kau. Kamu adalah orang baik. Kalian semua orang yang baik. Ya, itulah mungkin dari kami. Kalau soal bagaimana berdirinya di perpulungen Pamah, tadi udah bibi ceritain. Ya, seperti itu salah satu pendiri perpulungen Pamah. Sampai saat ini pun dia masih, kalau ada apa-apa, dia masih aktif datang. Jadi, begitu juga kamu nanti, nakku, ya. Kam ganti bapakndu, ya. Jujur. Aku pe ngampai sitik me Jaka. Enda perstabin enda. Kira-kira enggo ngerana, aku maka bage ningku, perpulungen Pamah e, aku tangtang lanai buka, aku ketuana. Aku ketuana perpulungen Pamah. Ingetndu, aku lo do gedang ngerana. Aku ndai tangtangna buka arisan Pamah, aku ketuana. Gelah sedena tani seng aku ntah kurang kapan Malaysia, em bas aku nari. Sehat-sehat kam, jaga kesehatanndu, jaga mamakndu. Kerina kam sadari, ula sipajang pujuten, em bas aku nari, bujur. Ya. Alo-alondu. E maka acaranta kari jam 12 ngadi kita lebe, erkiteken enda Jumatan. Tetangganta Jumatan. E maka sanga Jumaten e kari je kita paksaken. Dung kari paksaken, e maka lit sada nari kari arisan nina ndai. Oh, cudunge kari anak beru. E maka kari serahken ku rukun gereja. Ma bagi kap ndu. Ya. E maka kita anak beru, bebanti siantor, apa, tanakanta. Oh, kam kerina impal kami beru Biring. Aturkenndu gelah dung enda banci kita lebe paksaken. Ya. Kuakap enggo banci manjar-anjar pengadindu keyboard enda, Mpal. Perban enggo jam 12. Nah. Ya.